Ani phaimani Jolaiyani. Chwng social media o nugo je chini takhuk Birmohon thanai watwi ni mokolo je bini pokhe a yasang hwnwi phaimani hapung kai sinjagwi o jaga sinjagwi samani ba oro khulai nailai tongo. Mani nogo ekta sondeho tongmani ba o saka bo wa tongo, jehetu bo wa tangwi phaimani bo joto wa se tabuk khlani kiha bo wa tangwi phaikhe tei oro di sinjak hanai tong tamani khulai nailai tongo ta. Kanmani kwrwi chwng hai borokni bagwi. Actually statement no norok jotono saimano bini statement no. Bo bwskangni twi khlai yang kasai khlai. Tei kasai khlaio, kasai khlaimani bisingo obo kaisa part tongo landslide. Hingkhe yang khe kotor landslide, obo khe chikon landslide. Kotor hwnkhe JCB sora maya, haiphano chwng chini lukurok ayang bo tabuk bo khlai tongwi tongo. Ayang baksa, oro baksa khulai nailai tongwi tongo. Obo khulmani kok hwnkhe dupa dupa khe chini borok rok khulai tongo. Borok le kolok le hwnkhe mukni mukni omo landslide bo ayang sakani simi aro wa tong le hwnkhe wa tana bagwi se bo yang phaimani ba. Hwnkhe landslide o ha tola khopjagwi de oro khopjagwi rok tongkha hwnwi. Dupa dupa khe chwng mukni kuthuk kuthuk khlai chwng khurui nailai tongwi tongo oro bo. Obo belai bwkha chaya, bwkha hamya wngjanai kok, kha bo dujanai kok chini bagwi. Tabuk sak jora 4 tarik, 4 September ni simi JCB phaimani, aphuru bo ghonta kaisa hai simi samung tang thanglango. Tini khe 9 September, tini khe phusu phailiya. Hwnkhe kisa kha sajak kha ang. Haiphano message rok le ang horkha, datino rohornani bagwi, phiya bo tak phano Tripura government ni simi chatumung nukya kho je JCB phainai aphuru phano kok rok khnaya kho ta. Haiphano JCB chwng to chini uansukmung tongo je phano bwkha karinani, takhuk Birmani Tripura ni mang kwthwino karinani, aboni bagwi chini lukurok chini loge tongwi tongo, eko chini ungkulok norok nugwi mano. Abono ang sanai, aswk halka khe tana di. Bwskangni jorao tumungno aswk halka khe nakha hwnkhe le, aroni luku amchairokni kok ang sai mano, ano sobo sajakno, ano kwbangma kwrak khlaino saka, o samungno chwng khlailainai hwnwi. Example, lamarok kasalainai hwnwi sao, actually chwng se Korbuk Press Club rok chwng ta khlai di, abo khlaina nangla, hapang hapangni samung khlai tongo, chwng chini samung khlai tongo, norok chwngno chubana hwnwi bachajak, norok chwngno chubadi, chubai mang tongdi hwnwi ang koi narwgwi tongwi tongkha. Tumuno obtwi hai tumuno salsa waisa, salnwi waisa, saltham waisa obtwi khe jodi no careless khlaijak kha hwnkhe lukurok bosti hai wngjagwi tamo uansugwi tamo no abo le ang le sai manliya. Acha, nini sinimung? Ani sinimung ang Korbuk Press Club President Jabati.